Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere keçi boynuzunu muhakkak kullanmanızı tavsiye etmek için geldim. Keçi boynuzu özü. Arkadaşlar ben çocuğuma 4 aylıktan beri keçi boynuzu özünü veriyorum. Nasıl veriyorum? Bizim yavrucak 4 aylıkken falan bir öksürme başladı. Ve gerçekten ben hani böyle küçük yani çok zor durumda kalmadan ilaç kullanmak istemiyordum. Yanlış kelime de kullanmak istemiyorum şu anda. Neyse çocuğumuza zaten biz kendimiz çok kullanıyorduk. Keçi boynuzu özünü sürekli kullanırız. Soğuk algınlığına falan çok iyi geliyor. Böyle küçük yarım çay kaşığıyla başladım. Hala her gün hemen hemen her gün bazen unutuyorum ama hemen hemen her gün çocuğuma keçi boynuzu özünü veriyorum. İnanın bizim çocuk şöyle öksürüyordu. Gerçekten hiç unutmuyorum. 2 gece üst üste çocuk böyle uyuyamıyor. Şöyle balgamlı falan değil. Kuru bir öksürük. Sanki hani böyle gıcık tutar ya bizi. Aynen öyle öksürüyor ve uyuyamıyor. Deli gibi uykusu var. Uyuyor dalıyor sürekli öksürükle böyle gözü kapalı sürekli öksürüyor. Ben böyle o kadar çok vicdan azabı çekmiştim ki neyse. Önce şey verdim, zeytinyağı verdim hemen o an sakinleştirmek için. Sonra inanın 3. günü öksürüğü kesildi. Keçi boynuzu özünü verdim. Allah'a binlerce şükür kesildi. Lütfen çocuklarınıza keçi boynuzu özünü verin. Lütfen. Günde 1 kaşık verin. Hatta şöyle oldu daha sonraki zamanlarda. Mesela bu çocuklara hani hiç bilmiyorum yaşamadık. Allah muhafaza. Götürüp böyle hastanelerde şey veriyorlar. Buhar veriyorlar ya. Eşim şey yaptı. Bir ara bizim çocuğun yine işte burnu falan dolmuş onu fark ettik. Şey yaptı. Kettle'a su koydu, kaynattı işte papatya. Daha önceden biz bunu beraber yapmıştık ikimiz kendimize. Ben de diyorum ki ya işte küçüktür şöyle falan ne yapıyorsun falan gibisinden. Kızımız 5 aylıktı. Şey yaptı işte bu kettle'da suyu kaynattı. İçine papatya attı. Sonra o kaynarken ayakta olarak havlunun altına girdiler ve kettle da yerde kaynıyor. Bu şekilde böyle bir 15 dakika falan altında durdular. Böyle çıktılar su gibi olmuşlar falan. Tabii çocuğumla hani ağlamadı da hamdolsun. O kadar iyi geldi ki. Ondan sonraki günlerde böyle çok işte hırıltısı vardı. O geçti. E, Ondan sonra böyle daha rahat nefes almaya başladı. Çünkü biliyorsunuz ki papatya suyu sinüsleri boşaltıyor. Bununla ilgili de videomuz vardı galiba ama yoksa tekrardan çekebilirim. Ya papatyanın faydalarından bahsettiğimi hatırlıyorum. Ama bu sinüs boşaltma ile ilgili bahsettim mi tam şimdi hatırlayamadım. Kesinlikle çocuklarınızın böyle burnu falan doluysa kesinlikle hemen papatyayı kaynatın. Evde de dolaştırabilirsiniz. Yani odada da dolaştırabilirsiniz. Ya da böyle hani birlikte oyun olsun diye biraz daha büyük çocuklarınıza diyorum ya eşim küçük yani bizim çocuğumuz 5 aylıktı yaptı. O yüzden siz hani diğer çocuklarınıza da daha büyük çocuklarınıza da yapabilirsiniz. Hemen havluyu üzerinize kapatın büyük bir havluyu ve o buharı çekin. Nefes alıp verin, nefes alıp verin. Böyle derin derin nefes alıp verin. İnşallah faydasını görürsünüz. Dediğim gibi keçi boynuzu özünü biz 4 aylıktan beri kullanıyoruz. Kesinlikle şu anda da kış geldi. Havalar soğuk. İnsanların %80'i öksürüyorlar. Ve bizler ister istemez az çok toplu taşıma araçlarına biniyoruz. Ya da evimize biri geliyor o binmiş oluyor bir şekilde. Ve eve mikroplar giriyor. Evet mikropların da faydası var. Ama sadece küçük bebeklerde ve çocuklarda ağır geçmesi hem psikolojik olarak anne babayı çok yıpratıyor. Hem de çocuğu çok yıpratıyor. Bizlerin bünyesi de çocukların bünyesi bir değil. Örneğin bir tane benim yeğenim maalesef babası çok rahatsızdı. Daha ilk doğduğunda herhalde 2 haftalık falanken maalesef babasındaki bir virüsü kapmış ve 1 hafta boyunca hastanede yatmıştı. Hiç unutmuyorum. Çok kötüydü. O yüzden lütfen çocuklarımıza dikkat edelim. Kendimize de dikkat edelim. Keçi boynuzu özünü çocuklarınıza muhakkak verin. Zeytinyağını verin. Bu kış boyu sizi inşallah hem çocukların bağışıklığını güçlendiriyor keçi boynuzu özü hem böyle kanlarının güzel oluşmasına da yardımcı oluyor. Yani bir sürü faydası var. Şimdi ondan bahsetmeyeceğim ama dilerseniz siz bakarsınız zaten. Hani bu çok klasik olacak artık. Keçi boynuzu özü çok bilinen bir şey. O yüzden bahsetmeyeyim diyorum. İşte böyle en önemli özelliği balgam söktürüyor, öksürüğü kesiyor, soğuk algınlığından koruyor. Ve içinde bir sürü vitaminler var. O yüzden herkese şifa olmasını diliyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.